Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Zeynep. Tanımayanlarınız için. Tanıyanlarınız için bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben 2,5 yıldır, yaklaşık 3 yıldır pole'la uğraşıyorum. Ve geçen yıl ilk kez bir pole yarışmasına katıldım. Aynı zamanda bu Türkiye'de gerçekleştirilen ilk Exotic Generation pole yarışmasıydı. Zaten sektörün içinde olanlarınız hakimsinizdir. Şimdi de yine bir Exotic Generation yarışmasına hazırlanıyorum. Exotic Generation İspanya'ya hazırlanıyorum. Yaklaşık 7 haftalık bir sürem kaldı. Ve ben bu süreçte termosumdan garip sesler geliyor. Antrenman programım, işte beslenme olsun, yarışma sürecindeki psikolojimdir, odur budur olsun. Bir yarışmaya hazırlık süreci nasıl geçiyor? Bunun vlogunu çekmeye karar verdim. Haftalık vloglar yapmaya karar verdim. Bunları da sizinle paylaşmaya karar verdim. Hem bana motivasyon olması açısından hem de belki de kendisi bir yarışmaya hazırlanmak isteyip ne yapacağını bilmeyenleriniz olabilir diye aranızda. Ben de çok bilmiyorum açıkçası. Hani çok uzun yıllar boyunca sporla uğraştığım için bir tık daha belki bir spor konusunda deneyimim vardır ama deneme yanılma olsun. Benden daha iyi yapan profesyoneller, eğitmenlerimden aldığım öneriler olsun, kendi araştırmalarım olsun. Elimden geldiğince hazırlanma sürecimi ve işte bu süreçteki hallerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu video içeriklerinde sizinle özellikle paylaşmak istediğim noktalardan biri de kendi antrenman programlarımı nasıl hazırladığım ve hangi günde neler yaptığımı da sizinle paylaşmak istiyorum. Ve antrenmanlarım nasıl geçiyor? İşte kendi antrenman videolarımı nasıl yorumluyorum ve benzeri koreografimi iyileştirmek için. Bu hafta hazırladığım, dün ilk gününü gerçekleştirdiğim, pazartesi çekmedim. Çünkü zaten aklımda bu vlog şeyine başlama fikrim vardı ama bugün aklıma geldi bu fikrim oldu. Sizinle şimdi bu haftaki antrenman programımı paylaşacağım ve sizi beraberimde antrenmanlarıma götürüyor olacağım. Haftanın 7 gününü böldüğüm antrenman programım şu şekilde görebilirsiniz. Bunun daha kaliteli bir fotoğrafını ekliyor olurum. Ben haftamı şu şekilde bölüyorum. 3 gün antrenman, 1 gün aktif dinlenme, 2 gün tekrar antrenman ve pazar günleri hiçbir aktivite içermeyen tamamen dinlenme diyebileceğimiz şekilde bölüyorum. Yarışma koreografim 3,5 dakika olmak zorunda çünkü semi pro kategorisinden yarışacağım bu sefer. 1 dakika 50 saniye kadar bir kısmının zaten koreografisini hazırladım. Yani aslında bu vlog sürecini çok daha önce başlatabilirdim. Ama şu an başlattım. Yani 7 haftam var. Ve ben koreografimi yarışmaya 1 ay kala bitirmiş olmak istiyorum. Çünkü o 1 ay boyunca sadece koreografi tekrarları, temizleme, işte akışlar, geçişler olsun. Bunları güzelleştirme ve mükemmelleştirme üzerine uğraşmak istiyorum. Yani benim kalan koreografimi bitirmek için 3 haftalık bir sürem var. 20-21 Şubat tarihinde bitirmeyi planlıyorum. Size de bu 3 haftada koreografi yazma ve takibinde nasıl ilerledim bunları birlikte paylaşabileceğimiz bir vlog programı hazırladım diyelim. Bu tabii ki haftadan haftaya, o gün o haftanın planlarım nedir? İşte o hafta bir kadın olarak adetimin hangi döneminde olduğumu da benim aslında antrenman programlarımı oldukça etkiliyor. Ve benzeri değişkenlere göre her hafta farklı bir program çıkarıyorum kendime. Şimdi size bu haftaki programımı nasıl böldüğümü bahsedeceğim. Daha sonrasında da sizi bu hafta içerisindeki günlerde benimle birlikte antrenmana götürüyor olacağım. Yani pazartesi günleri koreografi, salı günleri kondisyon, çarşamba günleri flexibility yani esneme ve low stamina yani düşük stamina diyebiliriz. Perşembe günü aktif dinlenme, cuma günleri stamina ve koreografi, cumartesi günleri ise esneme ve kondisyon üzerine. Pazar günleri tamamıyla dinlenme. Hiçbir hareket etmiyorum. Hatta mümkünse evden bile çıkmıyorum. Arkadaşlarımı eve davet ediyorum ki merdiven inip çıkmayayım. Pazar günleri full dinlenme diyebiliriz. Bu pazartesi günü akış ve trikler üzerine çalıştım. Nasıl geçti? Şöyle, ilk başta zaten koreografimde var olan trikleri çalışıyorum. Genellikle triklerimi temize çekmeye çalışıyorum. Ve veya eklemek istediğim bir trik varsa ona bakarak başlıyorum. Bu antrenmanın en başında yapıyorum çünkü koreografide vücudum trikleri yapmaya daha alışmış bir şekilde çalışabiliyorum. Aynı zamanda da pole triklerini biliyorsunuzdur. Vücudunuz üzerinde özellikle dizlerinizde, belinizde oldukça yük yaratabilen
trikler çalışıyoruz. Bu trikleri vücuduna uzun süreli zarar vermeden yapmak için de artık böyle ölmüş bitmiş yıpranmış halinizle bu trikleri çalışmamakta her zaman yarar var. Mümkünse hala daha formunuz yerindeyken, hala tekniğinizi bozmadığınız bir noktadayken triklerinizi çalışmak daha doğru bir yaklaşım olur. Ben işte pazartesi antrenmanımda triklerimi çalıştım. Onun üzerine var olan akışım üzerinde çalıştım. Zaten sizinle videoyu paylaşıyor ve video üzerinde kendi düzeltmelerimi nasıl yaptığımı da anlatıyor olacağım. Ek olarak da koreografimin daha yazmaya başlamadığım ama yaklaşmakta olan kısımlarına ufak ufak bakışlar, işte nasıl geçişler planlıyorsam, nasıl bir akış varsa aklımda onları planlamaya başladım. Açıkçası birazcık moral bozucu bir antrenman olmuştu. Çünkü şöyle bir geçiş kısmında bazı yerlerde aklımdaki gibi olmuyor. Hareketi istediğim gibi çıkaramadığımı fark ettim. Yani direkt çıkmıyor daha doğrusu trik. Fast Studio'da genellikle antrenman yapıyorum. Özlem hocama buradan selamlar. Kendisinin de bir yorumu oldu. Zaten videoyu izlediğimde ve sizinle paylaştığımda göreceğiniz şekilde de aslında almam gereken ivmeyi alamadığım için o geçişte sıkıntı yaşadığımı fark ettim. Bu neye vesile oluyor? Ben bunu Cuma günü yapacağım koreografi antrenmanında oradaki geçişi düzelterek ilerleyeceğim. Bana birazcık şunu da kattı. Bu koreografi hazırlama sürecinde maksat kendini öldürüp bitirerek ve işte kendine sürekli kötü yorumlar yaparak gerçekten ilerlenmiyor. Güçsüz olduğum, hatalı olduğum yerleri olabildiğince rasyonel bir şekilde görüp düzeltme, onun yerine alternatif ne yapılabilir gibi düşünerek yani günün sonunda akışımın temiz ve istediğim teknikte, teknikalitede çıkmasını sağlamaya çalışmaktan başka yapabileceğim bir şey yok. Bu yüzden güçlerimiz üzerine oynayıp güçsüzlük kaldığımız, yani şu anki formumuzla yetersiz kaldığımız yerlerde alternatiflere başvurmamız gerektiğini öğrenmiş oldum diyebiliriz dünkü antrenmanımda. Sizinle şimdi videosunu da paylaşıyor olacağım ve nasıl yorumlar yaptığımı paylaşıyor olacağım. Daha sonra da salı günü antrenmanıma geçeceğiz. Burada yerden handspring hareketine geçerken yeterince ivme almadığım, kendime başlangıç için vakit bırakmadığım ve aşağıdaki ayağımı düz tutarak çıkmaya çalıştığım için hareketi çıkarmakta zorlandığımı görebilirsiniz. Bir diğer denememde daha iyi ivme almama rağmen hareket öncesinde boşluk bırakmadığım ve yine alt bacağımı nispeten düz tuttuğum için hareketi çıkaramadığımı görebilirsiniz. Harekete hazırlanacak vaktim olduğunda ve doğru ivme aldığımda hareketi çıkarabiliyorum. Şimdi paylaşacağım iki klipte split hareketinden sonra koyduğum gereksiz geçiş hareketinin zamanlamamı nasıl bozduğunu ve daha sonraki düzeltmeyi görebilirsiniz. Pazartesi günü antrenmanımı koreografim için yaptığım doğaçlamalarla bitiriyorum. Kondisyon antrenmanı yapacağım günlerde fırsat bulabilirsem pole teknik dersleri alıyorum. Bu derste öncelikle iguana hareketini ve farklı girişlerini çalıştık. Daha sonrasında ise iguanadan breast monkey'e geçmeyi ve breast monkey pozundan pole sit'e kontrollü bir şekilde düşmeyi öğrendik. Daha sonrasında da bir spin combo yaptık. Fakat benim saklama alanım bittiği için bunları kaydedemedim. Çarşamba günü ev antrenmanımda başlangıç olarak 3 set 3'er dakikalık ip atlamayla ısındım. Daha sonrasında esneme hareketleri, güçlendirme hareketleri ve koreografimde kullandığım pole trikleri çalıştım. Bu akışı örnek almak veya ilham olarak kullanmak isterseniz diye tamamını hızlandırılmış bir şekilde paylaşıyorum.
Burada esneme hareketlerinde rahatlamanın ve hareket içerisinde nefes almanın esneklik kapasitenizi aslında ne kadar etkileyebildiğini görebilmeniz adına tam zamanlı bir split videosu koydum. Başladığım pozisyon ile bitirdiğim pozisyon arasındaki farkı rahatlıkla görebilirsiniz. Cuma günü koreografi ve stamina antrenmanım, doğaçlama, koreografi yazma, akış ve trik denemelerle geçti. Bu antrenmanda ilk kez inside leg hang'den handstand'e geçmeyi denedim. İlk denemem olduğu için biraz başarısız göründüğünü kabul ediyorum. Fakat bu hareketi temize çekip sizlerle paylaşmak için de sabırsızlanıyorum. Ve bu haftaki antrenmanlarım bu kadardı. Cumartesi günkü antrenmanımı ektim. Çünkü hayat bazen böyledir. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.